Mòrt e vita d'le paròla. Parèch meuren le vièlha paròla, ma pluma ed fiòca, qu'après aver trantolinhat en l'ària, tomben en tèrra, sensa lamentar-se. Dovriu dir stanchiet. Dont son eura le 100 maniera ed dir parpalhon? S'la còsta ed Biarritz, a trobat Nabokov un d'aquest nòm, mi resico l'eitea. Cacha, eura, l'é sota la sàbia, ma un tòc ed na coquilha. E le bocha que son bojà e an dich pròpi mi resico l'eitea, aquele d'aquilh filhet que son stai paire di nòsti paire, aquele bocha dòrmen. Ma gacha le filheta que crien e juen dran l'uis ed ca. Scota ben aquò que dien. El caval l'é anat garatare. Qué l'é garatare? Chamo. Na paròla nòva, e dien. Ves, le paròla sòrten pas sempre ed fòra dal stremat canton industrial e son nin per fòrça el produch di ofici que estudien le reclam. E naissen ca en vira tra i grinh e esmilhen ma possiera en l'ària. Gacha-me, monten en cèl, ma la fiuquessen vèrs l'aut.